Aningkanvang ason thakthak, Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ketalon pon. Pining ningkan 2022 aningkan anke ingdeng 30 an nangplengtanglo. Lasonsi pining ningkan sitame ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ketalon dunji aphan chesik chedang pon bom tanglo. Lason apor ahut pini Chiti niphai 18 arni Hamren Abirta News Channel pen Nijang Karbi Anglong arlo Vothatlangso Serdihun aklam along ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ketalon dunji aphan ko-an chesik chedang tanglo ma pu kehumri dam. Aphrangsi Hamren Abirta kelang arat do-an aphan sitame Hamren Abirta ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lapen non neli karjap ladak ke Nijang Karbi Anglong arlo Vothatlangso Serdihun aklam alongsi dolo. Lapen non nelitum ladak Hamren Abirta pen nangkahumri nangkok ke, non Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kepaman dunji along, mate ketalon dunji along, ko-an chesik chedang tang ma pu labangso aputhaksi nelitum nangkahumri padopon. Kanvang ason thakthak Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kepaman pon. Pining sitame paman ponji lasi, kadokave Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along kekan dunji punon, kelun dunji punon arat do-an aphan sitame nelitum Hamren Abirta ahin pen sitame arnam ahirjume nanghang pidunlo. Lapen non puthot ladak Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kepaman ponji along ladak tirikam atum aphan arju pon thunang. Ladak Serdihun aklam along Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kepaman ponji mate ketalon ponji along non ladak ko-an chesik chedang tanglo ma chini dulu kima. Kechengsi kardom, kardom di aram buan apa. Non nelitum ladak ingdeng 30 Havar Karbi Riso Ejang amei along nelitum kachethik pon ke tangkai kai sono nelitum dak abang nelitum jat lapu ahem kekim punon mate kopine kachethik office ahormu an neng an kekan ahormu an nelitum ka-visiting do-an sita klemlap lo lahai ke. Lasi nelitum non prapjin pen ansose ako pon pon ansi nelitum kachethik tang. Ladak ning an apharman si ladak kepaman pon. Nelitum dak, nelitum kechengsi ke nelitum niphai 2 pen ha 5 an nelitum si chethik pon. Ladak kopi pi asonsi kachepatu dunong di lason adap sitame lapuson khela dhula lason dei ma mate ajo chot si paman pon. Nelitum anerlo ta chepate dei, nelitum labang ke, nelitum pini na chepate ason lake son 34 do dak, Vothatlangso lapen nelitum along unit do, unit 15 do, pini nelitum along ke bang. Si alanglitum ta nangchethan dunlo, nelitum chepate achi, lasi than pen. Lasi kejesi nangli la non kevang, non labangso ketalon ponji along la nangkelang dun arat lapen kevang arat do-an aphan sitame nanglitum ahin pen. Nelitum Karbi kedo-an atum aphan nelitum Vothatlangso ajun pen choningri nelitum, nelitum along vang vang alir acham nelitum ansose nelitum jutang jubat jubat tang lapen ansose Hemphu kira sinja ahirjume ta dong. Nangli men lapen non pial kusinan dong. Neli men Thare Milton Bey, lapen neli dak non reception committee along neli chunbang secretary. Kardom, kadokave Karbi Anglong arat do-an atum aphan. Neli men Arti Chinthongpi, Vothatlangso Zonal Karbi Youth Festival Miss Vothatlangso along neli co-convener lo, lapen convener lake Theang Teron. Non tarik 24 arni ke Miss Zonal Karbi Youth Festival registration last date lo, lapen audition lake tarik 25, lapen tarik 26 si biponji. Lasi labangso Miss ZKYF along nangchepate dunji aning hang atum an, nanglitum nelitum aphan tame nang contact ik tame, labangso abirta along nanglitum aphan pachini pon ikpo, kopi pisi kenangji, lapen registration, lapen ni ko-an ma audition, lapen final lake tarik 4 October achiklo si dopo, tarik 4 arni, tarik 3 arni pensi chengpo, tarik 3 tarik 4 si Miss ZKYF atum aphan ke apor piponpo lasi. Karbi Anglong, la Vothatlangso chot pu kali nelitum kebipon lake, la Karbi Anglong mate West Karbi Anglong la hini atum an sitame dak chepate dun iklong, lake so-arlo atum aphan chot arta lake ningkan 17 pen ningkan 25 ansi chepatel pon longchotji, lapen methang Karbi pindeng sumpot kachepaklang ansose anong ansose kapachethang pon thuji aphan ili so-arlo atum apindeng sumpot ansose angsong kepon thuthekji aphansi nelitum labangso a-program bi pon-iklo. Only la Karbi a-dress along mate kaprek kaprek a-dress along lapuson chepatelo? Bangso a-Miss Zonal Karbi Youth Festival along ke ili Karbi apindeng sumpot si dochotpo, lapen doji asap methang designer dress ke doji, bonsitame kopine a-long pant tangho, skirts tangho, lahai ke avelo, western ke. Methang Karbi apindeng sumpot pen ko-ansi kachepalang pon methek ma, kachepalang pon meji ma, lasi nelitum bi ponpo. Lapen non ladak so-arlo aphan ansi patik ponchotji? I kalang. Sopiso aphan kopi apotsi bi ponchotji? Pining si nelitum abang kecheng pon lang, lasi moning moning ke sopinso atum aphan ta do ponpo, pining abang ke so-arlo atum aphansi bi pon thekchot lang. Choro lang.